Bættu smá Manchester í lífið. Æslandi. Það það bara Íslandsmeistarar eftir því við erum. Hún góð. Þetta bara geðveikt. Bara, já. Engin orð. Hver var að fara inn í að leikvillu til það að þið geti klárað þetta? Nei. Það voru bara svona 50-50 líkur. Við þurftum það í raunin að stóla önnu lið. Fengum að vita það í hálfleik að við myndum klára þá væri þetta komið. Við náttúrulega fórum bara inn í hennar leik eins og hvernig annar leik bara með sömu plönum sem ætlum að vinna og gera það sem við höfum verið að gera í sumar. Áttu þið vona að klára þetta sem mótinu? Nei, raunin ekki sko. Vist, ég veit alveg að við erum með mjög gott lið en ég meina það fyllt á öðrum góðum liðum í deildinni þannig að ég bjóst ekki við þessu sko. Það eru ekki vilja að hafa smá spenn í deildinni að þessu áfram? Bæði og. Það er ótrúlega gott að vera bara að dróna á toppnum og bara, veist, vera bestar eins og er. En hérna, veist, já, bæði og. Nei, meina, það breytist ekki því að vera besta þegar móti líkur, saman hvernig leikinu sem eftir eru að fara. Já, en við ætlum auðvitað bara að klára þetta. Þetta er ekkert, veist, við ætlum ekki að hætta núna. Spila góðan bolta þannig að við bara klárum þetta. Þú var svona skrítið að fara í sér síðustu leiki og þeir búnar með eitthvað markmið. Já, við byggum bara til í rauninni ný markmið, bara innan hópsins, bara við ætlum að gera vel og hérna. Það ekki þú. Nei, eins sko. Já, bara, já, við stemdum á önnur markmið og svona. Það kom Vaskursson. Og hvað séu, hvernig ætlið að klára það síðustu leiki? Er bara nýtt mínimót hjá okkur? Já, það alveg hægt að orða það þannig. Bara, veist, við höfum ekki verið að fá okkur mörg mörg og við erum að skora þannig að við sem bara reyna að halda því áfram. Er þetta taplaust og þið ætlaði að fara gegnum móti þannig? Já, við ætlum að reyna. Þú ert að sjá til þess að fá ekki mikið að fleiri mörgum móti? Já, það er planið. Það er bara fjögur mörgum í sem þú lítur að þeir skrifa með fimm árangur. Já, ég meni þetta er ekki bara ég. Jú, ég búin að spila fínt en liðið fyrir frammi búið að vera bara frábært. Við erum ekki búin að fá okkur mörg færi og þegar komum færi þá hef ég, verið á tánum. En bara heildin í sumar búið að vera bara til fyrirmyndar. Í það komið ekki greið? Nei, við erum 11 inn á og svo varamenn, þannig að við erum heild. Hlæmi ekki með þetta.